Амарманда хундете харакшат. Шыны жылды дашарамдолын мане сагдам жолгая и хилхымны. Муно мане студияда Бурят FM радиоға абя болғақша, хутлықша, олыста мүдейжі болажы байхан, сылынгын эмігі нойықын нетігіға қарывылты Нацикдош Жамбалов. Нацикдош, сән бәні? Сән бәні. Муно хада, муно уйеді залу шулны на Бурят хылые ихінкеде мүтнуғы. Харин биді мүтніп теш, и на Бурят хылые сахижа, ургажа, Бурят йоғызаншала, хундужа явадықша. Тимге муно мане харакшадеи ортхэга танёсулыш, ортхэга хоржуш. Магнат секторскедык, би сылынгэнгэ мэгэ найханятага хувын болнып, тэнда ургах оргсэн, том болсэн, цургулиад ургсэн. Муно юхэж вэнэп шахан, буди бэдэпти на Бурят FM дыходолныш, ушо тихады ямара жылхэнэпш? Бакшылнып, ухибуты дунду сорғану. Дунда? Угу. Чо дудулдыкша? Би мыргыжылары дурин дучин. Хан хорхамша? Орлы колледжді хыны. Петр Ильич Чайковский мырыпшты. Теге түгісот Монголда, Монголысын консерваторда сорап. Ямар дунду хораша, ха? Оперна дунду? Оперна. Теге Сорчев хадара орла колледжда би дури бучигин эрдэмэн театрда худызсын тэнда хэдэ хоёр жоса би ажлаб. Ю хэпшэ тэнда? Би нэрл дучтэн, нэрл дучлар тэнда бэх ажлаб. Муно болин кэш? Болин кэп. Тэгэд муно Мунахада би хоир менга хорин хоир гонда декабрин дурвунда би Бурят FM ереп намекхин жан чимитна туда аве би боулыкшар тишарча чигса ажилченов. Бурят FM дэх ажилжива хада ямар вашамда? Ихас санин намда удыр бухын янзы бурин хунте узыча танялсыча хору цыча тырнин ихы гоя. Не так хилендере, ши жаха хой шо хорул тыку, ше? Захынаса, ихы би байртеп, мені хукшын нечим увгэм хоты худыкага. Гыртер хадары орыт хилэм арты. Намды гырте орыс хилендер хилчу вкувага. Ярлица чу вкувага. Хилэву намаг. Тигат гыртахиншни багато огартак, ага, и жи авышни. И жи авымни хорлдык. Тупасхамни. Хорлдык тугай, тырнин му. А юнды? Хорлдыгу. Захынаса балы авиагар куин гэта тэтю, хоту усче тэта аю. Би хыды. Коро бут, хыды, туру бутрыня мыту гэпа вообще. Авиагар тэйму уэйму гэта хоту. Мені зимні худык, та хойырнык. Аще, шалон дохунут. Худый ты буду басханшни? Арвын эм хуру. Арвын эм хуру? Муно хуртро бурят хылэм уткуй? Айлгадык но хылдуй. Узху хандугуйгу? Угы, би жи хукшин нагас читы оргасын, вгэйты оргасын, а мені ту басханне авы читы оргасын. Тырнин ал... Авыдин алды болын хадатыр ее. Бурятыр хорыцау гэдэн. Дима таби сургу вага кыртымны. Авыдинды. А убгэ, имгэ хлэхтэрэ айо. Канцып бурятыр кырты хорыцан гэдэн. Тырнда бейхэ. Шэй найхэн не такта гроля дурга гэм бэнэша. Дима. Арвынныгэн класс. Арвынныгэдэ класс тэнда тугысоп. Хоргуульда бурят хэлэрэ хорылты вага гэдэ? Хорлдыкага сургуульда сурчатыры би хамбаламын надымды отоғыштыкага. Тында орча, нүхтө, онда амагүдді, үхивүдді, хорудзыч, ярилдзыч. Тырны нехі би, надым
өнгөрдік ходы ивығында сынды. Түрнің ехі сайын гэж бі сандығып, үхі бұд орынғы хылы дамжу үлжі, хуар үдзэж, ондо аймагай үхі бұдді хуар үдзэж орынғы бұряд хылы е байыз үлжі. Түрнің нөмді ехі талдығы. Тихде и на хамбала мы надин, и на их хлын мне байлик жага, что ни не так хлы е хукжоха талар их нуло узулгам бен. Тим. Их нуло рулан, тенда би мытхы было б, а я мог похунда орин а я лотеян кече мытхы было б. Тручинхе мне улан дирхтерам би сансхадере анда хуни ярилцчатера а би сандыг ямар бору бориадар хүнэй чын. А муно элгадыг үші энэ ондо юнуды? Бориад үфэмда хүдүлч сүхтэрэ би ондо айлгүнды мүддэг болын кэб. Жохан-жохан ярлцарын кэб. Би нэ хүлэхэн бэнэ бэнэ улыста мүдэй жы болжы бэйхэн аха. Нацэг дэржа шамэ. Тихэдэ ши муно энэ бурят хылэнды хаваты сериал кинода хавадыны шаха. Тима. Трэн амар мүндэ гэжы. Амар мүндэ гэжы. Трэн тхага хоржы гэж. Юн тухэва яга тэшэ орахамшы тэгэд тэндэ болгаг дэжы бэхэдэ ямар башамды. Нихэ хонингу? Нэ үгэ түручин мэнэ туршылгы болну да. Санхадар. Ихы сонерхуудай, хүхүүдай байгаа, дүрхэдар нэх гүнэгтай байгаа. Дүүрэй мүнөө? Дүүрэй, нэгэч сезонын дүүрэй. Мүнөө, намайг энэ сериалу дүтхадар хэндүүдам. Елизавет Андреева, хоэрэгтэй режиссёрын. Пэр режиссёрын, түрүүшінхэн режиссёрын болна продюсерын Бават Цэдин Шэйв. Үні сериал хақтары, болықтары хүн грантар хақтысын. Комитет меж национальным делам администрации главы республики Бурятия бұл. Түнде хойырцу мәңгі амыр мүндігізі сұрғуылы Тарим Геннадьевна шуысын бәні. Арвын ролігі де хақы баға. Үхі бұдды бұрят қылыны. Болот Михайлович, он түгіч қылы ю. Сериал хаға дұзы, болға дұзы. Түрнен түгіт намдықын лизы ері. Торшы хоч, үгі үшін үзі. Намды ехі сонер құты ән. Ара дұзы. Түгіт үні сериал скетчком хадис дейді. Ши ямар дұрытынды надынышы? Намды гол ролін тұта. Залу хувын бұрят хылы мүткөй. Зағында хорудстыға бұрядыра горудыру ерхідері, хотыру ерхідері, несілі хотты байдесілхідері хылы марта, хүркөй болы ажы байдалдың. Инік түрі яғыла. Инік түрінен бұрят қылтай басығын. Инік түрінен құны шамай, чамай бі авы жеттігі танесу ұқы байғап. Чамайк ехі авымне басығын ғай. Бұрят қылы ұқыды үшін. Түйеді бі қамты нүхүрттігі нүнді бұдыр чеслеп. Хайшынгэч бұрят хылы ұсығып бүнгәді. Бұрят хылы мүткөй бәға хашыне, түрі басыған әш ғыр бұлы шамай яқкөй бәға, ға? Апкөй бәға ғыр бұлыруға? Тимі. Бі түгет үнді түнді ұшчы бұрят хылы ұсчы мүхілу үлчіг сұрғыл амыр мүнді дөөршчі бұрят қылы ұзат танелсап. Зай, Сашыда ем болу бұх оруры. Маны қарықшат қобылты қарықты. Қарықты. Екі қонер қылты.
их санерхоте, на сериал с кичком, порядхлые отзыха, тогда оршулгунучек пи, тогда узыхорула. Шаниха находи на сериал, да болган уйлы, нейры байдал, да болхорго? Болхопта. Тима ухивуды на бурятхылые мартахан, яхангажа, мане улангутта хотта, олынгажа ханныкши? Олынгадам. Мына уйда, оршын уйын сакта, олынгаж бисаннап, бурятхылые мартасын залучал ухивудынгад, их байдаг. Мына, ана, хукчоугын талар, хархадар, залучал их худык. Мне духу умни мыткой порядхлы. Охота сходок. Нам ты хорот схвагач, я рад схвагач поряд арби, поряд хунхада, поряд хлы мытхы юстып, усхвагапнгад. Ору тима ханаты? Тима. Тихы дын ядык, что холдык же? То салдык. Мне игычи мне. Он ланд удыта оргасын, хумбаусын. А бурят хлюги, ник ходи, не хнорче ходи, хоир сар собачье, тен до конца бурят архилдик, ухибут мне ахем ухибут, арат хлмут такой. Но я хнда байдико? Не хнда байдик. Тручинхе уландро ирхедерин сараб, ну арадор сараб, айлгнуги, изини хун бурят архилдич айлха. Тихлы тус хедерим ха алғот. Тат сулерин ха мини икчимни уландес нэхондроча. Тында хойр сарсо байжи айо ухибутын канса бурядар мэдхэ тэгэд бурядар хору тисла би нэгэчик дахин айо шагны чусэгэб бурядар хэлча хэдерин. Икчи нэг хойр сарын дара ерхэдерин айо бурятор хорот сисле. Хоир сарсотигат бурят хлые узод юре. Тим. Канс бурятор. Ну, канцчик бурятор бы шим дектор ходлар. Ну, не гжам бы хлала. Тим. На цих дар шихл гам бе наши на доудул ходортеш, ага? Доудул ходорте пи, мргичилер дочим хвен хаде. Муно мане харакшатта маанатта дуга былы клыхуешни оринабди. Ну, би долачин танхимда колледж орлай колледжд би сурсан туручинхи архадары би бакшым не Ксения Николаевна Пальнуева хоть мэндэн Михаил Алексеевич Пирогов и Вера Леонидовна Тугусоп их хайм бакшынырты бэгаш их бакш их сайм бакшынырты их намда их хугчимын талар нуло орулсын торлулусын на мэргэчилды писан так их би да байрамы дунып тед ямар до долхыпша их орында би гэжэду хэнэ угын ангабаевэ хүгчимэн мэнжэгэйвэ их орында за сэнгулы бэн ада сэдхэлэ зуры хэндэм сэсэрлигэ хэхан хорондо харюн бэн ада минандам алтын хан ихэ орындо ажушхедет алабышхедет адлихан хехан гэшэлада мини нютагэм нарындо Мунхиндо имел бехолода. Да, да, я морго яр донувше. Я морду нуди долхо дортепше. Би. Кинкиде. Кольшто сорчатере оперни пеник нимде. Канце Италия хилндер, Орд хилндер, Немец хилндер гат долхач. Намде бурят
тунути уктуга. Мене бурят тунут, ктере за хушрилда, хицу талара. Юнда. Чиситурере. Хотингат. Дорос деше у усх. Тренерин за хицу. Мене ходите вже? Би хорин дурун настеп. Хорин дурун те. Сашда я мрту се буте вже. Тезин те хабате, нак мргилч те болха бих сандагаб. Дугара сашда я бхаган наша, ха? Дугара чек болгох нан ю чужигин таларнет сандага. Тирни туршхагаб. Ана сериал да болгох тече. Тегета хын сайхан на кино болгох да. Вдоль таёжной зёрной степной. Тынденек за орчихавадыл сап. Каралы бұл сүтчік орчы хавады осап. Үні ехі сонер қолтай мүрге жүгін бей сандығы. Түр мағытғой үні замар яқын көт сандығы. Тихді ханы үні таязынтай хабаты әгіжі дұри бұжыға театрдар қоғанды құша? Дұри бұжыға әлі драмын театрды қымағы. Таязынтай хабаты мүрге жүгін тұрғыз бей сандығы. Сұлу сақа яғат үңгіргіді құша? Сұлу сақтан кетірі, амда, қомыр. Хода іштіше япча. Сұлу сақта бі тігітігіп, хода нүк кортоса Саша қарқтұрды бәдігіп. Хотас Саша үшчі нүк байғалі қарға, хүнтай ұзығы, нүхүттігі ұзығығып, алығығыдан кіртес ұдығып. Нүтіға қыр ходаштығып жды? Ихі тұрды бәдігіп, нөйхімді өчіған сұлу сақ Корун сарай негаштыгым. Мұны шыны жылы яғат үңгіргі құтысы бұд депш? Мені нұхыдым ерхі, онда құтын одас, түдіндігі озат, күлдет, мүтінігі негем хейхіп дейді. Шыны жылы әңгі негі емар ұқшыр талғай дүшіне ұлығын бейгі, жақында, түндігілігін кірттіхін әрі, әлі үнді нүтікті? Нүтікті Мене котамчі їхи бібінде хоти тосульчі, хоти ухібути соклульчі, осни ірія важчі, аеру важчі, хоти тігі-тігі. Шинчі у їрхи дере хоти ю. Котамчі дере хасурім тавха. Тир жаворуб гні тутха хоти. Бул туда. Тігі у шуніндо хоти фірвер хамти. Бұл түк әгіл. Түріні еғанамды көйер санықтадық. Үні қойыр емеңгі қорин құрбың оншыне құр үңгіріп, ямыр дүңгіп деп? Дүй құқып да. Көйі үңгіріп да. Үні мені де болны тұлай жал. Нүк талары хитучік әгі, зарымчік талары көйі әгі, үні киноымды бұл түйі бұрядыф әмді құды Сонин құнутты өзіше. Хайын жылдаға? Сайын жыл. Хорин дұрғынды олын тұсы бұдды өші? Тұсы бұд ехі, ехілді. Зайын атықтар жы маңды ерхіндішіне беді байрамыды ұлыныпте, хыжы байхын ажылдышіне, тұсы бұдтышіне ехі амжылты құсыныпте, мұны ержы байхын хорин дұрғын оң ехі хайнар амжылтытайғар ұңғыр Мұны мәне қарқшы дейе, олы сайынға ажық өкші дейе, шыны жылыр амыршылғы ешіне орыныпте. Құнды да, тағар хет, бұрят олысы ажы сөйчет, үхіқті әні жылды, ерчесін шын жылды, нүк юролғығын. Үргінділғығыз ұршауды, өндір тіңгірес үргімчеді, оны ұшығы сөйдуды, зайлы ұшығы заяды, мұңғын үріді, мұңғын далығыды, сухатне хусанып. Хайнда, на цих дош їхи бурхи веніше, і не бурят хили є сахіже, нютик хили хундуже, його заншала ургуже, я бо хадишня їхи байрте венебді. Пі їхи байрте, маш їхи байрла, там де доцитне їхи санярхоте цухангура, пікістанеп. Хундити харакши, ти гад мене там жолга до урхень, і не шини жале гень унгургаже, хорін дурвиття жилде, ам жолтате я вихитне, хусенебдя. Та хінгу затра, байрте,